Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos e papia un tiki mas di Team Aruba. Team Aruba cu ta preparando nan pa nan temporada di 2015. Den nos pantaya aki nos ta mira e e cara nobo di e trailer di Team Aruba cu ta den tremendo condicion. Masha masha bunita mes y A1 A1 a prepara. Esaki ta nobo nobo esaki ta. Laga nos bay un time out cortico esaki nos bin back. Nos ta conversando cu señor Van Eman di Team Aruba. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Van Eman, kende ta e motor tras di Team Aruba. Den pantaya kinan bo ta mira banda mi, kinan e shop, esaki ta na Union, no? Union, South Carolina. South Carolina. Ya, esaki ta nos shop. Einan bo tin e auto, e nos tin tur kos, e trailer, e motorhome, e auto, machine, unda ku nos a bira self-supporting. Pa un kantidat di kos ku nos mes ta hasi pa nos mes i tin sierto kosnan. Porque den kuminsamentu tur kos bo tin ku hür ke kon? Well, no, mi tabata mi tabata tin tur mashinnan, bo sa, draaibank, freesbank, bale mashin di aluminio einan, pero awor mi tin tur. Ke men kiko ku kibra riba trailer òf motorhome òf algo asina nos ta hasié. Ariba e outo mes nos ta hasi poko reparashon pasobra e outo ta asina, bo sa, certified. Ku no ken ku ta por ta ku un kos den auto of algo asina. Pero si nos kibra un wheelie bar of algo asina, ya, esei nos por hasi. I manera bo sa e motornan no sa kita e top dje motor, heads, manifold, pero no mas hundo den e motornan pasobra ya nos no tin nin piesa pa nan. Ta gai na manera John Casey ku Sonny Leonard so ta traha e motornan di 2000 horsepower. Wow. Tende, awor nos a papia den e programa dje ayera, nos a papia di kibra record di cuatro, cuatro secondo. Pero si ta one eight mile, pero e IHRA ta kore one kwart mile. Ja, pero si bo mira e schedule, mi no a trese e schedule di PDRA pa bo, bo ta mira ku niun no ta overlap otro. No, Ke no. nos lo kier hòrt un short bai un PDRA i dal un tres sekonde. No e pasobra E niun ta di record, no? Si, e lo ta record. Segun mi, e ta e Ford di mas rapido na mundo awor aki. Te ainda. Niun Ford no a bai mas lihe ku nos, no. Great. Normally aspirated. Sin Sin nada nada acerca. acerca, exacto. Ki men, si bo wak e schedule ki mi mustra bo esun di PDRA, bo ta mira kiko nos intencion ta, pa somewhere in between dal un PDRA y nos e purba dal e tres seconde. Wow, ban spera pasobra esey, esey lo ta algo grandi tambe. Semper bo tin ku biba. E prome semper no ta lubida nunca mas, no? No, y semper bo tin ku biba ku streefnan pa bo mes. Y bo sta ta hopi cerca, ben? Si, nos ta tres, nos ta cuatro, cero, dos. Tweehonderdste leu fi flat cuatro. Tin driehonderdste leu fi un tres numero nuebe. Na unda si e ora cu di? Ah, Claret. Mi no ta corda. Si bo tin wak Wilson op staan Claret, si, exactamente. Ta spelen un rol. Pero cu tur e knowledge nan cu nos a acumula den e ultimo dies añanan, bo sa nos ta den e topnan. Nos ta competi cu e topnan, nos ta worde considera un di e topnan. Kimen nos mester haci nos parti. Weer omstandigheden, nos por deal kuné si nos les'é bon, te na e momento ku awa yobe, esei nos no por deal kuné. Bo sa den un di e biahanan ei ta kòrda bo ta mi tin hende no ta papia, foral e merikano ku ta kore, of Trevor ta kore, ku ta pidi skucha no, kainan ku ta metí den drag na Merka, di you gotta look out for this guy, he's becoming good. Ya, bon, Trevor su reaction time tin Increíble. Trevor su reaction time tin nan tur bo sa spantá, no? Trevor ta ganando su careranan ariba starting line, no? I esei bo tin ku gané einan. Televidente, laga nos bai pa time out kortiku asina ke nos bin bek nos ta kombersá nos ku señor Van Eman di Team Aruba. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku señor Van Eman di Team Aruba. Aki nan nos ta mira e auto mes. Esaki ta e e Papa Upo ku ta hasiendo furor na Merka. Esaki ta auto nobo. I den skina na haltu ya bo ta mira e e driver di Team Aruba ku ta señor ku ta Trevor Eman ku ta yu di nos amigu kinan Van Eman. Por sierto e ta wòrdu rekonosí pa un di e mihó drivernan na Merka na e momentonan. Esun di mas yòn sigur sigur IHRA. Den PDRA awor ku nos bai IHRA bo tin hopi chèns ku e ta esun di mayon ainda i ku hopi bon reputashon komo driver. Sigur, sigur. Bo sa locual mi ta respeta masha hopi mes ta su saber, su kennis riba riba di auto. Esa tur cos. El a nace den, no? Tur cos, correcto. E tawata traha ariba e auto pa André Cuberti. Pero esa tur cos, tur cos, y tur cos esaki con esaki asi, esaki ta mas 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 miho ainda. No, e ta bisa bo tur ora, dia cu ami mes no por haci trabao mas, mi no ke core. E placer ta e combination di traha riba e auto y core. E ta e ta balente tambe, mi kimen petje af. Si, no, thank you. Petje af, petje af, petje af. Echt great, great, great mes. Bo mi sinti orguyoso pa tin un yu asina na Ibisao, ven. Thanks. Esei kimen e por bira un dieskuater karera di aña tambe, diesdos. E ta bai bira algo in between ku unda ke wer ta bon, anto nos. Nos ta bula bai. Si, nos ta bai hasi el. Well, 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 well. Pasobra ami ke ta, Dios ta mi bidi salú. E tres ei. Nos tin ku. Nos a mir'é, nos a mir'é, nos a mir'é. Mi ta bai volg e wer na Merka hopi dia serka. Nos a mir'é, nos a mir'é i nos a sa ke ta serka, mi sa ke ta serka mes. E tres sekondo. Nos a biba e mihó momentonan pa ta kòrda aña pasá den e aña aki na Córdoba, Córdoba. Inkreibel. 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 Mi ta mi tin ful e video di tur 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 kos ku mi a graba i bia mi ta pone nan pasa mi ta keda wak. Mi di kontra, mira kon great, kon kontento hendenan tabata ta no e dia e dia ei. Ainda mi ta wak Pete Bernard pará na starting line. Trevor a sali riba e hòmber bai no. E ultimo carera. Tabata increíbel. I Pete Bernard ta nit zomaar iemand no? No, no, no. Pete Bernard hende ku tabata kampion mundial varios biaha. Trevor a eliminé. Si. Gané di, eliminé, Trevor a gané di. Pero e pasion aki bo bo tene den sanger lòk. Wèl, bo sa tin úniko manera ku bo por hasié bon. Bo por bai bo sa tira paraka. Bo tin ku bai hasié, hasié bon. Sí, bo sa i pone tur bo dedikashon na dje ta difísil, e ta difísil i bo ta mira esunnan ku ta suksid ta pasobra nan ta hasié ku tantu dedikashon. Bo sa bo tin bo tin mas hende di Aruba ku ta hasiendo tremendo trabou, yegando kampionatonan kiko pero pakiko pasobra nan a dediká tur nan tempu na dje. Korekto. E no ta bai somar, bo sa, bo subi riba avion, fi momento kaba bo sali fi kas, Ful bo atencion ta preparacion. Bo sa bo sa cu Team Aruba ta trendsetter pa drag race na Aruba no? Cual bo sa nos ta gusta di ta involved di yuda hendenan bo sa y spera cu nan ta usa nos como ehempel pa por yega einanan. Bo sa nos mes no tin hopi tempo pa bay Palo Marga bo sa participa esey ta un di mi duelenan bo sa pero. Nos manda Rustico. Si si Rustico ta un cu naturalmente ta ta un cu nos ta yuda full time y. Nos a algun driver yong, pero e ta unda nos a cuminsa. Nos no por lubida esey nunca. Nos tur a cuminsa aki. Osea, y nos no por lubida esey nunca. Pero, pero e stap ey tabata uno, bon sa kico ta warda bo? No, e tabata hopi. Bo sa cu tabata hopi dificil tambe? Tabata un tiki loco tambe, no? Di mes. Na e momento cu bo ta, eigenlijk e tabata un aventura. El a resulta bon. Sigur. Resulta bon, pero bo sa cu. Ku hopi sakrifisio. Mi ke kòrda ben. So mi sa dia ma dia ku e dia ku mi a sinti mas tantu na Córdoba, na Córdoba mes. Mi ta kòrda ku mi a bai chèk e outo di ku e hòmber ei? Esun ku tin komo seis shete motor tabata di el ei. Ah, Goffert. Goffert. Abo sta tin un motor di wasmachine tabata si mi kompar'é ku e motor ku bo tin original. Ora mi bai di auto mi di Jesus. Pero Claret loke ta konta ta e espiritu, e courage, e determinashon i tur esnan ku bo ta mira ku ta eksitoso, ku a gana nan karedanan, ku ta hasi bon, bo sa, bo ta mira yòn yòn fi Aruba, bo sa, pasobra nan tin e kurahe, pasobra nan tin e determinashon. Ta esei ta lokual ta hiba bo na e winner circle. No tin otro kos. Televidente, wow. Team Aruba ta algo grandi pa Aruba, sigur sigur. Loke el a skirbi den historia di drag pa Aruba, hamas y nunca bo por kita e nan ta prome, nan ta trendsetter. Nan a dicidi di bisa kico nos ke bay un stap mas aleu cu drag race. Nan a dicidi bay competi na e mecca di drag race, ban Merca, bay ta kico nos por haci nan. Y mira kico un auto, un par di hende, bo por a yama nan cabeza loco kico ta pero. Determiná pa logra algo grandi pa Aruba y nan a logr'é y nan ta logrando mas. Poder di Dios aña 2015 lo por bira e aña grandi y 2016 nan ta bay tin nan nan monster truck tambe hunto cu nos den un biaha mas. Hermano, pabien. Thank you Clara. Pabien pa Danki tremendo trabou cu bo ta televidente. haciendo akinan, increibel. Pabien Thank you. Pabien henter famia. Thank you.